Spellano i piedi Non so come ma lo fanno Non si fidano Non lo so Mi chiamo il medico Mi chiamo il medico Ma chiamo l'ambulanza E' un cazzo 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 Bravo, bravo Ok Ma che trovava la maglietta E' un cazzo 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 Guarda qui, guarda qui Guarda qui Guarda qui E' un cazzo Are you doing it? Tego Dopo lo stop Dopo lo stop